Kwa amene sitikudziwa bwinobwino kwa Msundwe kwapita joint operation apolisi komanso asilikali amene kumenekoko akuwapeza anyamata amene amachita pacha kwa Msundwe akuti kuli barracks kumenekoko. Tikudziwa kalenso ndithu even pa mu April 2024 tikudziwa kale kuti amachita pakuyika road block kumene kucha. Apa ndi pa Msundwe ayika ma road block amenepa akuti a DPP kayali ndi zochitika kumchinji uku ndeze kuoneka kuti akumasecha galimoto ina iliyonse ikamadutsa akumayisecha cholinga akuti akaonamo galimoto muli nsalu za DPP nde kuti athane nawo anthu amenewo. Nkhani yake ndiyomwe chati yoti munthu wa MCP wamwenda kublanda nkhani zake zimezele malodi block ayambira pa Mpingu pa road block amene pa Mpingu komanso pa Msundwe road block yake ndi imene imuyionayi ali pasapezeka wa DPP akudutsa pamenepo ndithu osadutsa DPP nyamata ake ntamene ayima amenepa mamawa analipo anthu ambiri wabasa amenepo pano pabolani kuti magalimoto akumasiya koma ina ndi amene wayimawo ikayima akumasecha akayisecha basi ndithu pa Msundwe pamenepa pa Msundwe pamenepa DPP isadutse iyayi. Maito kuyang'ana kuti mukudziwa kalenso amene dziko la ufulu komano amen. So kumene kuwapita ndithu apolisi komanso asilikali amene akuona kuti tikhazikitse bata koma mabarracks sangakhala awiri ayi mabarracks sangakhala awiri owukirana aufumu umodzi suma awukirana ufumu umodzi suma awukirana nde apolisi asilikali apita kumene kuku and okay ena mwa anthu akwa Msundwe ali ngati awo. Akuluakulu pachichewa pali mawu amaligona nkuphe sali patali. First warning ipite kwa apolisi amene adatumidwa ndi Balaba kuti akathire tear gas Dr. Lazarus Chakwera. Apolisi inuwo ndifuna ndikuwuzeni kuti mayina anu tawasunga kale. Beranitu ndalama 2030 muzapanga resign noka. Ndifuna ndikuwuzeni choncho. I'm telling you. Chidziwitso chachiwiri ndifuna ndilankhulane ndi anthu amene amakonda chipani cha MCP. Guys, osagona guys akutilowelera anthuwa ndi ma foreigners awa sikwawo ku Malawi. Pita munthalika ndi kwawo kwa America, Sulemani ndi Mbagaladesh amene uja. Ndiye ndifuna ndikuwuzeni akuluakulu amene mumakonda chipani cha MCP. Kungoona mulomwe chigawo chapakati iphana ameneyo zopusa ife situzifuna chigawo chathu chapakati zopusa situzifuna kungoona mulomwe chigawo chapakati iphani kaya kupanga lendi thirani petulo nyumbayo ntenthereni adzipita kwawo anthu arizolowera mopusa guys kukanika kolamulira dziko kusatipangitse ngati kuti tosefe ndifozelezeka never. Ndiye ndifuna ndikuwuzeni ndikutsimikizireni kuti so apita kumene kufuna ndithu kaonetsetsa kuti ukakhazikitsa bata okay amenewo kuti pasamakhale kuwukirana ufumu umodzi kusamakhale kuwukirana nde anyway ndi anthu akudandaula njani okay Akhalifa Chinyama ali ndi mawu pa nkhani imeneyi. Yankhulepo nkhani yokhuzana ndi kwa Msundwe. Zina lonena kuti Msundwe Mpingu palibe munthu amene Malawi muno sakuliziwa. Kumalo kumene kuko amanena kuti kuli barracks. So ndikudabwa akamanena kuti anthu akudabwa akwa Msundwe kunena kuti asilikali akukatani.
fuati kamanena mabarracks mdziko munomo timaziwa kuti amakhala asilikali. So iwo akudabwa kuti chani? Wokha anapereka dzina lonena kuti kumeneko ndi Msundwe Barracks. Lero asilikali anzawo aayendera. Lero akulira. Akulira chani? Kumene ndio uchisiru. Fa palibe munthu amene anawuza kuti anene kumeneko kuti kuli barracks. Koma iwo amazimva kunena kuti kumeneko ndi ku barracks. Andi zambiri mdziko muno zimachitika. Kuchitika anthu apangiridwa nkhanza muzina lonena kuti anthu nyamata ake amachoka ku Msundwe Barracks. Ma civil servant atemedwa mdziko muno. Nkhani yake Msundwe Barracks. Anthu amanena kuti Central Region singachitisidwe ma demonstration chifukwa choti kuli Msundwe Barracks. Ndiye lero akulira chani? Asilikali anzawo aayendera. Fuati kamanena kuti nkhani ya barracks ndi kumalo komwe kumakhala zida za nkhondo. Iwo ananena kuti kwa Msundwe kuli barracks. Ndiye ndizolakwika apolisi ndi asilikali kupita kukafufuza zida zimenezi. Okha ananena kuti ndi ku barracks. Kusonza ku barracks kusungidwa zida. Akuluakulu amene timanena kuti amabungwe kapena ma activists tatiyeni tizilankhulani zinthu zoona. Kulakwisa kwa apolisi ndi asilikali kuli pati. Poti iwo aino ake ananena kuti kumene koko ndi ku barracks. Andi ku barracks wina aliyense amaziwa kuti kumasungidwa zida. Ndiye chomwe anthu mukudabwa ndi chani kunena kuti asilikali ndi apolisi aphatikizana akukapanga operation kwa Msundwe. Kodi pamene tikanena kuti ku Msundwe ndi ku barracks umachukisa. Sili maziwa kunena kuti ku barracks kumasungidwa zida. Andi zida zimenezo zomwe zapanga zinapanga dzina limene loti kukhale ku barracks Msundwe Barracks. Asilikali afuna akayang'ane zida zimenezo. Andi akazi choseko nanga zida zimenezo zinapezeka ku bwanji nanga zinaona rumene kokuno ku barracks zinabwera bwanji. Ndiye palibe chifukwa chokuti anthu azilira. Teni tisamango dandaula chinthu china chilichonse. Chilichonse samachilowese ndale. Kumalo komwe kumatchuka mbiri zoyipa. Apolisi amayenera kuti apiteko akakhazikitse bata. Msundwe ndi malo amene anatchuka ndi mbiri zoyipa. Tithaona temu yonse ya Lazarus Chakwera. Ndiye sitikuona kudabwisa kwina kulikonse kuna kuti malo amene wawa kwapita asilikali. Pompano apolisi anapita kukapereka chitetezo Nsanje ndi Chikwawa kuti amveka soti mbiri zoyipa. Andi wina aliyense anayamikira. Ndiye mbiri ya Msundwe wina aliyense akuiziwa. Paka nomene kunakhazikitsidwa kuti kuli barracks. Ndiye tidabwa wachi. Asilikali apitako akuyang'ana zida ndi china chilichonse chomwe chimachitika kumeneko malingana ndi mbiri yonena kuti kumachoka anyamata ozunguza amene anakhazikitsa barracks yawo anthu mwayamba kulira. Eno asilikali sanalakwise china chilichonse, apolisi sanalakwise china chilichonse. Olakwisa ndi amene iwo anazitchula kuna kuti kumene koko kuli barracks. Ndi wokha. Ngimozimozi munthu anene kuti ine ndine chigawenga ndi mapha anthu. Muzi wathu ndi zigawenga kumafalisa. Mukadabwe kuna kuti apolisi apitako kumene kubwachi. Andi umati ukamapita kwa Msundwe kuyang'ana amene kulili limene amapangira zinthu zawo. Umaziwana umachita kuonera atu wekha kuna kuti kuno kumapangidwa zinthu zawo chigawenga. Ndiye polisi yapita umene kukathesa uchigawenga umene. Pompano munaona kunena kuti kutamveka mphekesera yona kuti Lazarus Chakwera afuna kumangidwa. Atangopeka nkhaniyo. Msundwe Barracks imene iyi makagadira ku nyumba kwa Lazarus Chakwera.
chabwino zikanakhala kuti ndizoona zokuti afuna kumangidwa. Kodi amene angathe kummanga Chakwera ni ndani? Ndi apolisi. Nena ngasono Sundwe Barracks imeneyi popita ukachinga umeneko imatanthauza kuti chani? Mutha kuona kuti imafuna ipangire upandu polisi yathu ya dziko lino. Muzinena kuti iwowo ndi Barracks payokha. Zodabwitsa ndi chani? Ino kulumikizana kwa apolisi ndi asilikali sikunayambe lero. Kunali operation Bwezani. Zaka zake zitakhala za 1993. Analumikizana kugwirira ntchito limodzi. Animova mutha kuona kuti definition ya polisi ndi asilikali ankhondo ndi imodzi, security. Nesizodabwitsa kuona kuti nthambi ya polisi ni nthambi ya asilikali ikugwirira ntchito limodzi. Muni nthambi za security za boma, Malawi Defense Force, police, prison, immigration yachani zambiri zomwe mutha kuona kuti cholinga cha anthuwo ndi chimodzi. Ndesi zinthu zodabwitsa mutaona anthuwo akugwirira ntchito limodzi. Animova ndikunena motsindika pano. Kwa Nsundwe kumatchedwa kuti kuli Barracks. Ndiye mafuna kuti kupita apolisi okha ku Barracks iko. Nchifukwa ya Barracks anzawo anyamuka sopita ukayendera kumene kuti akaone Barracks imene kuti kusungidwa zida za mtundu wanji. Zosadabwitsa. Ndinokha amene munanena kumeneko kuli Barracks. Cliff Chinyama.